Nyanggra riki pamargin yadnyané. Sapunapi indik pamargi yadnya? Pinaka pamuput ring tanang. Pamargin yadnya. Ring sajeroning, ring sajeroning yadnya. Ati sampun kebos. Bosé menak ring sajeroning linggih Ida Dalem Sidakarya. Pangwisisna karya duéné puput kénten. Mangda sida Siwa kelawan Yang tina Rangkasuru. Inggih, nika wénten Sang Hyang Jati Menak. Ada ben tinggal bunyi nih. Biasa. Ring sajeroning pamargi sampun Ida macihna, sampun Ida matetingan, sané mangkin titiang panggihan para panggihan. Jagi nangkilang minakadi Ida Dalem. Terus. Terus, anak itu ya. Lumaris. Nah, ada siaga, menak Ida Dalem Sidakarya, riantukan pamargi yadnya. Oh, kemawon. Bang. Kenapa? Singgih, singgih, Ratu, sesuunan. Ya. Ratu Dalem, Punggul Ratu. Mangda sida Ratu. Gedeng, mangkin napak. Mangda sida mungil kebos kelawaning Buddha, Ratu. Dalem Sidakarya.